E, ni bula, ni bula. Ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni bula vinaka Joe Tokabobo, bula vinaka Vasemaca Railoa, bula vinaka Atama Tamata. Vakabula tiko yani vei kemuni ena veitalanoa ni Namosi Province Think Tank ena yakavi vinaka nikua. Veitaura saka na gauna oqo, au vakatulou saka tiko ena 14 na noda veiyasana ena noda vanua e Viti, vaka tale ga kina na yasana vakaturaga o Namosi, vakabula saka tiko ki vua na turaga iTaukei, na turaga na Tui Namosi, o Ratu Suliano Romatanitabua, ena vanua saka e vakarogo tiko mai ia, o keitou vakabula saka tiko ya vei kemunu, Lavo, vaka tale ga kina vei ira na Takona Lavo ena yasana vakaturaga o Namosi, era na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, neirau na veitalanoa tiko kei vuniwai Joeli Varo. O koya na vukivuki ni liuliu ni soqosoqo se nodratou iwasewase ni veiqaravi ena yasana vakaturaga o Namosi, ena Namosi Think Tank. Oqo na karua ni veitalanoa, na kena imatai sa mai talanoa tiko kina o Master Kali Vunidilo, na kena ikarua ni wasewase ni veitalanoa oqo, kena ikatolu ena qai gole tiko mai o Paula Manumanu Toga, na turaga iliuliu ni Fijian Teachers Association, ena marautaki na nona na mai veiwasei tale tiko ga na veiqaravi cecere eratou veiqaravi tiko kina. Ia, me vaka ga na kena ivakarau vei kemuni na veiwekani o ni dau sema tiko mai ena noqu ivatavata. Na dua mada na kena sere me na lagati, me kidavaki kemuni na veiwekani o ni na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Ia, me vaka ni da na gade tiko ena yasana vakaturaga o Namosi, ena vakaraitaki tiko qo na nodratou sere, na Cripple Serenaders, ena sere na Au Sokota Cake Yani. Au nuitaka ni o ni na marautaka na sere oqo. Ni bula, ni bula vinaka, ni bula nako saka. Au sokota cake yani, uciwai ko na vua, manumanu era sere mai na veitokai dua. Dua na noqu iqoroqoro, veivuata era vua. Vua sivi duadua lei, moli veitala ni vanua. Vua ni moli meu tukuna, kena mana mo na vua. Wasea na wai e rua lei, wai dina kei na vua. Dina ni sukusukura, tuvaki ni vanua, veidela na sosovuca, wai drodro malua, romata ni tobua. veisau ni vanua. Na mosi moni vakalumalei. Na bukebuke noqu vanua. Na mosi moni vakalumalei. Na bukebuke noqu vanua. Totoka, totoka vakaoti na sere oya, na sere na Au Sokota Cake Yani, mai vei iratou na Cripple Serenaders. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani, o ni vakarogo tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Da marautaka ni sa sema sara tu ga mai qo na noda turaga vulagi dokai, vuniwai Joeli Varo, ena nona na mai bulagoci keda tiko ena vuku ni soqosoqo e lewena tiko ratou na matabose na Namosi Think Tank. Bula naka saka Lavo. Bula naka saka marama daku vuniwai. Vinaka vakalevu na nomuni sala nomuni gauna, nomuni sala nomuni vatavata ni veivosaki ena gauna nikua me rawa ni keitou mai veibulagoci, veivotai tale ya ena teveli ni veiqaravi ni think tank ni yasana vakaturaga saka o Namosi. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, vakanakonakotaki na nomu sema tiko mai nikua ena nomu tabana ni cakacaka ena University ni Ceva, me vaka ni o ni sa dau bau tiko mai na noqu ivatavata ena vica na gauna sa mai oti qoi. Ia, au kila e valu era na qai raici koya beka vakadua, te me sa ra qai sema mai vakadua na veilaqaki nikua. Kerea ni vakamacalataki koya mada na nomu koro, koro ni vasu kei na vanua o a susu mai ia. Vinaka saka vakalevu daku vuniwai, o yau na gone ni Naraiyawa, na koro Naraiyawa, ena tikina o Naqarawai, ena yasana saka vakaturaga o Namosi. Au vasu ena yasana vakaturaga o Ra, ena loma ni koro vakaturaga o Nasukamai. Na vanua saka e dabe mai ia na mequ yani sucu, vanua bau mai ia na marama na tinaqu. Au tubu kaba mai ena loma ni nodatou vanua vakaturaga o Namosi, ka curumi mai na veiqaravi ni duidui vakatagedegede ni bula, ka sa mai yacovi tu na gauna qoi ena noda sole lesu tale na noda gauna, na ka eda sa mai kila, na veika lailai beka eda sa vakavulica mai, me yaga tale vei kora na lewe ni matavuvale, na lewe ni koro, na lewe ni tikina, na lewe ni yasana vakaturaga o Nabukebuke. Na noqu vakabula tale no daku vuniwai, ke o mo vakatarai au meu vakabula rawa mada no. Vinaka saka vakalevu, o vakabula ka ra tiko na ya vua na gauna nikua. Au kila era na sema tiko mai na veiwekani. Taumada vakabula saka tiko vakalevu vua na Lavo, na turaga iTaukei, na nomuni matabose sa mai tiko qoi me veiqaravi tale ena gauna nikua. Vakanakanakataki tiko na bula, soli tiko vei kemuni vata kei na vuku na kena qaravi saka tiko na veiqaravi ena tou loma ni yasana. Na vakabula vei kora na lewe ni matavuvale, vanua ra sema tu mai ia e Viti kei vanua tani, vaka ia o ratou lewe ni koro, na lewe ni yasa, na lewe ni tikina, lima na tikina, vata kei 20 na koro ena loma ni yasana vakaturaga o Namosi. Vakauasivi vei kora na wekada era dau sema tu mai vavalagi, era dau vakanananu beka tu mai na koro, vakanananu beka tu mai Viti. Qo e dua na gauna o nu kidavaki ia, o nu vakabulataki ia, me rawa saka ni o nu kila ni o sema tu mai ena veiqaravi ena loma ni nodatou yasana. Vakatale ia, kora na tu veituraga bale, marama bale ena loma ni 14 na yasana, au sa vakabula tiko ya ena gauna saka nikua. Vinaka saka vakalevu daku vuniwai. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, vuniwai Joeli Varo, na nomu vakabula mai vei kora na vakarorogo tiko. Au kila ni dina sara na laqu o wasa mai ni valu vei kora na takona Lavo ena yasana vakaturaga Namosi era tu ena vei vanua ni cakacaka, vaka tale ga ia na veiyasai vuravura, eratou marautaka vakalevu na nomudou bau mai, mo mai veiwasei ena noqu ivatavata, e. Na tabana cava mada ni cakacaka o ni veiqaravi tiko ia, vuniwai? Au saka dau vuniwai, au tiko vei na tabana ni qele. Na kena qaravi na noda qele ena loma ni noda vanua, na loma ni noda Pasifika, e vuravura. Me baleta tiko na veika vakavolivoliti na qele. Na kena mapetaki, na kena kilai na cava e tiko ena loma ni qele, na koya e tiko ena dela ni qele, na ka tale au vakaveiwekanitaki vata kei na koya e tiko e maliwa lala vata kei na koya e tiko vei na qele eda butuki saka tiko, e. Na vanua ni veiqaravi e semati ia na noda bula na kawatamata tabu saka ya, na noda vakabauta e semati ia tale no, noda bula vakaveiwekani, na noda bula vakailavo, e semati ia na qele. O kena ena vanua saka au veiqaravi saka tiko ia qoi, ena tabana ni vuli ni ceva ni Pasifika, e qaravi koro saka tiko na noda iliuliu era tiko mai muri qoi, eda kuda mera na veiqaravi. Sa i kea na vanua veiqaravi saka tiko ia qoi, daku vuniwai. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakanakonakotaki tiko na kena soli tu ena gauna, kena wasei mai na noda kila koya ena vuku ni vuli. Ka marautaki sara au kila na veivakauqeti, veikoro na takona lavo ena veitabana cava na nu veiqaravi tiko ia, nu sureti tu mo nu bau tale na mai na noqu program, meda mai veiwaseitaki e valu na itukutuku bibi e yaga ena noda dui tikotiko. Lavo, keirau mada ga niu vakamacalataki vei kora na vakarogo tiko mai na bibi ni nomudou matabose qoi na Namosi Think Tank. Na sa voli dau vuniwai na bibi ni matabose qoi, o keitou vakarairai vua na Kalou me soli vei keitou na vuku me keitou dau ni vakasala ena loma ni yasana. Keitou vakasalataka saka tiko na lavo levu na turaga iTaukei. Vata kei na neitou tuvane na ituvatuva ena loma ni yasana, ena loma ni 50 na yabaki vakacaca e tiko mai qo, kevaka vakatara na Kalou me balavu noda bula. E sa biu rawa mada na ituvatuva. Baleta, without vision, the people perish. E levu na gauna eda mai malumalumu, levu na gauna eda mai cawiri wavoki tiko, warai dua na toso, baleta ni warai tiko na tatadra. E warai tiko na ituvatuva e tiko. Sa i kea saka na marama daku vuniwai. Me vakayavutaki ia na neitou veiqaravi keitou, keitou soli vakasala kora saka tiko no vua na tako, na lavo levu na turaga iTaukei vata kei kora na veiqaravi ena loma ni nodatou valenivolavola yasana, na turaga Roko, na vakarorogo saka tiko beka mai na gauna nikua, vei kora taucoko na noda loma ni veitikina. Vakatara ya na noda loma ni veikorokoro. Vata kei kora yadudua na lewe saka ni koro era tiko ena loma ni yasana Namosi. Na neitou veiqaravi daku vuniwai, e kovuti taucoko na veiqaravi ena loma ni yasana. O keitou tuvana na ituvatuva, keitou tuvana na tatadra. Sa mai qai solia ena loma ni yasana. Qoi na neitou tatadra. Qoi na neitou ituvatuva. Vakacava na nomuni ituvatuva? Vakacava na nomuni tatadra? Rau sema, te veicalati, te mai veisautaki, te sa madonu. Na ka keitou vakayacora tiko me rawa ni dua tiko na tatadra e tiko, ni oti e vica na yabaki, vakacava na vanua eda sa mai yacova. Da rai lesu, da raica, sa maroroi vinaka na noda toso mai. Io, vakanakataki tale. Dina tiko na uto ni neitou veiqaravi, ka keitou qaravi tiko na yasana, ka keitou sema ena matanitu, sema ena vanua, sema ena lotu, sema ena veika vakailavo ni bisinisi, keitou sema taucoko tiko, me rawa ni ra bolei tiko na nodra bula loma ni yasana, kora na veitamata yadudua, na veituraga bale, veimarama bale, ena loma ni yasana vakaturaga sa Namosi. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga vuniwai na nomu wasa mai, na bibi ni nomudou matabose qoi na Namosi Think Tank. Baleta e valu era dau taro. Na cava sara mada na think tank qoi? Ia eda marautaka e Lavo ni ma tiko nodratou think tank na yasana o Tailevu. Ma tiko tale e valu na yasana o Rewa. Ia qoi ma tiko tale qo na yasana o Namosi, au marautaka. Na gauna vula o Julai, na gauna e caka ia na neitou solevu na yasana o Kadavu. Eratou wasa tiko vei au na Roko kei na vukevuke ni Roko ni yasana o Kadavu. E nodratou kaya tiko na nodratou marautaki na itosotoso ni Namosi Think Tank. Ni ratou kaya vei au, keitou mai Katavu se bera ni tiko na neitou. O koya sara, ma tu na ivakaraitaki nako ni yasana o Tailevu kei na yasana o Rewa, sa tarava oqoi na yasana o Namosi, tiko tale beka ga na yasana o Ra. Ia kevaka sa rawa vei iratou oqoi me tiko na nodratou isoqosoqo ni think tank, na cava e warai ka o kemudou? Ia, Lavo, vakamacalataka mai na ituvatuva dou sa biuta mai na yabaki sa oti, kei na kena sa mai tavo na nomudou strategic plan. Na, sa vakalevu daku ni wai. Na soqosoqo, e nodra soqosoqo na tamata yalomalumalumu. Nodra soqosoqo na tamata tu vakarau mera soli kora, mera qaravi na nodra lewe ni yasana. Ni o curu mai na loma ni soqosoqo, o koya ko soli koya, o koya ko sorovaki na nomu bula, mera kalougata ia o kora na tacimu, na tuakamu, na tamamu, na tinamu, kora na luvemu, na soqosoqo. Mo vakadavora na ka mada nona kena yavu. Baleta e warai dua e veisaumi ena soqosoqo e vakailavo. Io, na kena veisaumi e sivita, e uasivita sara na ilavo. Na veisaumi e caka vei na veisaumi qo, baleta ni o qaravi toka o kora na lewe ni yasana. Ni ra marau o kora, marau na Kalou, sa marau na tamata o kea e veiqaravi tiko. Na neitou strategic plan daku vuniwai, sa mai tavo ka 50 na yabaki na rai e tiko ia. Na gauna e tavo ia na strategic plan qoi, e veicalati tu ena rai vakacakacaka vata kei na process e muri. E veicalati. E tavo rawa e liu, sa mo qai kau bale vei kora mera qai vakadiloya, vakalewa, vakarece, veisautaki, me vaka na ituvatuva o kea e vakayacori. Ia na ituvatuva tinai, me yaco mai nikua, sa ma tekivu ra vakila na veiqaravi ena loma ni yasana, ma ra tekivu vakila o kora na kena veitabana, era mai sema ena kena qaravi o kora na loma ni yasana. Sa ma ra tekivu vakayagataka sara o kora na ituvatuva e sa biu tinai. Keitou veitalanoa saka tiko vata na turaga Roko, ke vavaroga tiko mai. Sa ma tukuna o kea na walu na key thematic areas o kea e biu ena Namosi Strategic Development Plan. Sa mai vakamuri taucoko o kora na veitabana vakamatanitu era mai qaravi Namosi. Na kena yaga na national strategic, na provincial, Namosi Provincial Strategic Plan. Na kena yaga ena kena vakamatatataki na vanua cava mera vakadrodroya ia na nodra veiqaravi, na vanua cava me biu vakalevu ia na nodra igu, na vanua cava me biu vakalevu ia na ilavo. Ka o kena ina national, na strategic plan o ke tiko qoi, ka keitou cakacaka tu ia. E raba i levu sara tiko daku vuniwai. Ina sara ga. Au mada ga dua na ka noqu marautaka Lavo. Ni warai ni 5 na yabaki, warai ni 10 na yabaki, warai mada ga ni 20 na yabaki, e 50 na yabaki. Mai 2025 to 2075. Na cava e dau biuta ia me vaka qoi na balavu ni nomudou ituvatuva ka Lavo? Na wale daku ni baleta no keitou vakayavutaki tiko no vakaivolatabu, e? Without vision, the people perish. Ena warai dua e sivita dinai. O keda e dodonu meda rai. Meda rai. Meda rai sara tiko e liu. Ia, da rai sara tiko e liu. Da rai, da raica sara tiko na ka e tiko mai 10, 20, 50 na yabaki. Na ka nodra cakava tu mai o kora na tamada. Na nodra rai. Eda sa mai yacovi qo keda qo, baleta na nodra rai. Nodra rai mada na turaga talai o sa bale Ratu Sukuna. Eda sa mai kalougata tu kei keda qo, sa mai oti qoi, sa voleka tu qoi meda celebrate-taki na Fiji Day. Nona rai mai o kea, eda sa mai kalougata tu kei keda qoi. Na rai e warai ni saumi, e warai tale no ni vakaiyalayala. Na ka no yalani keda tiko na noda vakasama. Ke sa ma qiqo tiko na nomu vakasama, ma qiqo tiko na nomu rai, ma qiqo tiko na nomu yaco. Kevaka mo vakatovotovotaka na vakasama levu qo e soli vei keda na Kalou, e limitless na ka eda rawa ni cakava. O kena keitou biuta ia. Biu mada no 50 na yabaki, me ra raica mada no koro ni tuvatuva. 50 na yabaki qo, ni taureva, o ke curu mai, muria na nona ituvatuva. Na wari mai veisautaka e dua na ka. Ena mai vakanakataka e no muria bale na ituvatuva. Me rawa ni vakayacori sara ya. Na vuna, o kevaka me da raica toka na nona doka ni ucuda, daku vuniwai. Eda na cawiri tiko no, ni oti e lima na yabaki, da sa mai cawiri tale. Na mai tiko oti tale lima na yabaki, da sa mai cawiri tale. Vaka tiko qori na Isireli, nodra cawiri tiko ena loma ni lekutu. 40 na yabaki, ra cawiri kora tiko no ena loma ni lekutu. Baleta na cava? E warai tiko na nodra tatadra. Era warai tiko na nodra rai. Io, keitou sa biuta e liu. Me ra raica o kora na cava ena vakavotukanataki e loma ni vica na yabaki sa mai tu. Sa mai qai caka na kena cakacaka. Oti e lima na yabaki, review. Oti e lima na yabaki, review. Oti e lima na yabaki, review. Me rawa ni vakayacori tiko na ituvatuva e sa mai tiko, ka na tatadra sa mai tiko. Vinaka daku vuniwai. Totoka sara ga, e, au marautaka tale ga na koya o koya e liu na i turaga vuniwai. Na nomu koya ni na kena tu, na kena tavo, na strategic plan, o dau veisautaki na kena ituvatuva, na kena ibaubau e liu. Vei kora beka na yasana beka o Tailevu, te na yasana o Ra, te na yasana o Rewa, ni biu ya na ituvatuva, vei kora na lewe ni vanua, me ra vakadiloya mai, te ra vakalewa mai, qai ruku mai loma, qai mai veisautaki e vola na koya. Ia au raica na nomudou ituvatuva, na nomudou cakava qo, e duatani vakalada. E dou sa tuvana, dou biuta nako na kena rairai nako, tavo rawa, sa qai bau ya na kena ibaubau vei kora na lewe ni vanua, me ra qai vawilike, qai ra sole mai na nodra vakasama, ena qai rukutaki tale mai loma. E vaka na i beka na nomudou rai na soqosoqo ni Namosi think tank, e muda na matalaitaki sara na. Ia dina sara na daku vuniwai, e dina sara na nomuni vakaraitaki tiko mai ena neitou tavoce na strategic plan, e. Me baleta no ni o Namosi e duatani e vakarurugi tu no ke vua e dua na lavo. E dua no na domo e rogo tiko. Wari rua, wari tolu. E dua no na domo. Sa matuki no ke tavo, e tavo. Ia. Taki vakamoici o keda e loma, sa bono mai na gagadre ni kena tavo. E sa matavo. Na gauna sa matavo ia, qai virai, okay. Nu vakadiloya mai, ni vica na malumalumu tu e loma i, nu vakadiloya mai. Me rawa ni vakavurea na yalo ni veitalanoa. Ia. Me kua ni soli noya, sa mara ciqo tu mai o kora. E vaka tu e dua na ilava levu tu e loma ni wasawasa, na ka no sa bua ya sa ma curu tu. Orait. E soli ya qai tukuni, e levu na ka tu e loma i, se vica lati tu. Nu vakadiloya mai, vakadiloya mai. Ra qai biuta mai o kora na nodra vakasama, nodra vakanananu, o ratou tiko, o ratou na lewe ni think tank, o ratou biuta mai na nodratou vakanananu, io. O ratou vakasuake mai e vola na itukutuku, o ratou veisautaki, e totoka ia na plan qo, e baleta ni na plan sara vakataki ya, e bula tu, qai vosa tiko, e vosa tiko ena gaunisala ni kena veitalanoataki tiko na koya e tiko e loma. O kena e totoka ia na walewale ni tou tavoce na strategic plan ni loma ni yasana, daku vuniwai. Sa dina taucoko, e. O marautaka na nomu wasa mai na, ni dua na domo e rogo tiko, e. Na dua na laqua nu rogoca taucoko na lima na veitikina ena yasana vakaturaga o Namosi. Donu beka na i? Donu naka tiko, daku vuniwai. Me vakadeitaki tiko na veiqaravi. Me vakadeitaki tiko na veiliutaki ena loma saka ni yasana. Ra vakarogo saka tiko mai na veiyasana e 14, o kora taucoko na lewe ni yasana o Namosi. Na vanua era tiko saka i yaqoi. Nu rogoca nako saka, e dua nona domo e rogo tiko ena loma ni yasana. Sa maketi nei na veitalo. Vinaka saka vakalevu, daku vuniwai. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Na nomu laqua mai liu nei, o wasa tiko mai ni e walu tiko na ulutaga lelevu, e? Te kena vakaperitania e eight thematic areas. E rawa beka ga na ni o sa vakalada beka na walu na iwasewase lelevu nai? Na walu, daku vuniwai, e va na yasana au keitou raica vei na noda bula na tamata, tabu saka ya. Tiko na yasana vakayalo, spiritual. Tiko na yasana ni nona veiwekani vata kei na nona wekana, neighbor, tiko na social. Tiko na nona veiwekani vata kei na veika buli era tu, na veika bula beka eda dau vakatokare. Bilo mai loma ni na biological ka keitou vakatokare tiko environment, relationship. Sa mai qai tiko na veiwekani ni kena, da bula o keda na veika me vaka na physical infrastructure, na vale, na lori, na gaunisala, na veika da nanuma o keda na tamata, man-made build. E va na yavu levu o keitou wasea ia na strategic plan qo. Spiritual, na nomu sema ko vua na Kalou. Ni sa dodonu naka na nomu isema vua na Kalou, ena qai naka na nomu isema vua na wekamu. Na nomu isema vua na wekamu, mo kilai koko, o cei o koko ena loma ni yasana, na nomu itutu vakavanua, na nomu laqoa, mo kila na nomu laqoa, mo kila na nomu veiwekani, veikoro tale na vo ni veikorokoro e tiko loma ni veiyasana, mo kila na nomu isulusulu, mo kila na kemu kavikana, na nomu ilava, na veika taucoko mo kila. Ena nomu bula tiko ena dua na loma ni yasana, ena dua na loma ni tikina, ena dua na loma ni koro, ena dua na loma ni matavuvale. Ma qai tiko na nomu kila na nomu veiwekani vata kei kora na veika buli, na veika bula era tu. Na veikau, na vatu, na cagi, na veika tale era tu qo, na nomu veiwekani vata kei kora. Mo rawa ni o bula tiko ko, vakayagataki tiko na ka ena gauna qoi, vakaia me soli tiko na veivakadeitaki na galala, me ra vakayagataki tale, ka ra taleitaki, marautaki na vakayagataki tale na veika marautaki tiko e dua ena loma ni yasana ena gauna qoi, kora tale na bau mai ena loma ni 50 na yabaki mai qoi. Sa mai qai tiko na ituvatuva, na physical infrastructure, bau ia na vale, bau ia na gaunisala, bau ia na wavu, bau ia na veika, veigacagaca ni ka man-made build. Eda rawa ni cakava o keda me da vakatorocaketaki kaba ia na noda welfare and well-being, na noda bula vakamatavuvale, na noda bula vakaveiwekani, vata kei na noda bula sautu o keda vakataki keda. Na va na yavu levu tiko, keitou sa mai qai wasea rua no. E dua wasea rua, dua wasea rua, dua wasea rua, dua wasea rua. Me rawa ni qai titobu vakalada na kena tarai na veiyavu levu qo ena noda veiqaravi. E levu tale tu na kena wasewase, keitou sa mai qori biuta bale tu coko. Sa biu mada toka no o ratou na walu dinei. Vaka na spiritual e dua, sa mai qai rua na kena vanua vakanamata ia. Na values, me tiko na nomu itovo, vata ka tiko na nomu moral, me tiko na nomu virtue. Tiko na nomu itovo, bau mai ia na nomu culture, bau mai ia dinei, e tiko na nomu spiritual dinei, vata ka na nomu values, nomu moral values, e? Na noda yalo malumalumu, na noda dinati na itavi, na noda sorovaki keda, na noda numilaci keda, dinei tiki taucoko ni spiritual component. Sa mai qai tiko na social component. Mo kilai koko, na nomu laqoa, mo kila na nomu veiwekani. E tiki taucoko tiko ni social component. Ni o kila dinei, ena warai vakadua ni dua na yamasamasa ena loma ni koro. E warai vakadua. Muri na iyatu na tamata taucoko, ni o kilai koko, e o tiko ena dua loma ni koro. Na levu noni ka yaco tiko na gauna qo, e baleta ni tamata e warai kilai kea mada tiko no. E warai sara mada no ni bau kilai kea, sa mai qai na ka tiko kea me kilai kea ena nona vakaraitaki kea, io, e warai mada no ni kilai kea tiko. Ena ia e dua na gaunisala. O kea keitou na ka tiko e vakadeitaki ia. Na social structure, sa i kea mo kilai koko e dua na lewe ni yasana tabu saka ya ena nomu tiko ena dua na loma ni koro, ena dua na loma ni vanua, ena dua na loma ni tikotiko na vanua bula e volia. Na spiritual dina e damuni mai ena lotu, ke mai tiki tu ena noda bula. Na social bau mai ena noda tovo vakavanua. Sa mai qai tiko na veika buli era tu qoi, na nomu maroroya na iyau talei, sa mai soli vei keda meda maroroya, na nomu vakayagataki, vakayagataki no me rauti na veika e gadrevi me caka ia, na veika me ra bula ia o kora ena kena dela ni gauna, e? Vaka me sustainable development, me sustainable use. Na vosa vakaperitania beka ne mo rawa ni vakayagataki. Vakayagataki o koko na gauna qoi, me sotavi ia na gagadre ena gauna qoi, rawa ka ia ena gauna qoi, vakauasivi kora na muri mai, mera mai tomani kaba sara, tomani kaba sara na veiqaravi o sa mai vakacakava rawa. O se sa mai qai tiko, sa i kea na infrastructure, na kena sagai me na vakatasilitaki na nodatou gaunisala, tekivu mai na Bukavesi vakadua ena Raiyawa. Tasili vakadua. E gaunisala rawarawa sara, gaunisala naka. Gaunisala voleka sara. Sa ma gadrevi me sa ma tasili ra. E gone sa ma tasili qoi, au kila na taubale e caka mai na Raiyawa vakadua mai na Bukavesi. Kevaka sa ma tasili na gaunisala. E dina e sa ma tiko na ituvatuva, se na me qai bau ya na, sa ma tiko na gaunisala, me qai bau ya na wai, me qai bau ya na veika tale me rawa ni vakatorocaketaki ka bai ya na nodra bula na lewe ni yasana. Na ituvatuva e tiko, me sa ma dua nona taoni lailai, me sa ma dabe mai Dada, mai Colo. Vakayagataki na veivanua sa ma voleka tiko, na veisama e tiko e o Dada, me sa ma na sogote taucoko kea na veiqaravi mai na loma ni Colo. Torece, ni yaco dinai, na veisau vakadua na tosotoso ni yasana vakaturaga o Namosi. Neitou tatadra o Namosi me dua na sabolo ena loma ni yasana, ena loma ni noda Viti, ena loma ni noda Pasifika. O Namosi me dua na sabolo ni veiqaravi, ni veivakatorocaketaki, ni bula vakaivakarau ena loma ni nodatou vanua lomani qo Viti, vaka ia na Pasifika. Vinaka vakalevu Daku Vuniwai. Sa dina. Au mada ga au marautaka sara vakalevu na kena biu na ituvatuva dou sa biuta na lewe ni soqosoqo na Namosi Think Tank. E marautaki ni sa biu dua na ituvatuva me vaka e tiko me vaka na kabasi, da rawa ni vakayagataki na iwasewase na laqua nai. Me kabasi me dou biuta toka e liu vei kemudou, dou qai muri toka ya na lewe ni soqosoqo ni think tank, dou qai vukei koya na lewe ni vanua me muri na ituvatuva sa biu tiko, e. Ia, dua tale na noqu taro veitaroga Lavo, ni da kila ni na vanua vakaturaga o Namosi e kilai tani ena iyau ni vanua, e. Wilia na nomudou veiuciwai, na veikau, na veiulunivanua. Au kila ni na tiko tale beka ga na cava na kena vakaperitania, na land use plan. Ni sa tiko na strategic plan sa mai tavo, sa dua na itukutuku rogorogo naka. Vei kemunu na takona Lavo na vakarorogo tiko mai, matavo na nomunu ivola. 50 na yabaki na ituvatuva ma biu tu qoi. Rawa ni o laqua mada Lavo ena land use plan. Sa veitalanoataki na strategic plan, sa dou lade qo ena land use plan. Ia, dua tale noqu taro. Vakacava vei kora na takona Lavo ra sema tiko mai qoi? E rawa beka ni ra raica na ilavelave ni strategic plan ke valu era taro mai? Na wale saka Daku Vuniwai, e soli vei kora na galala me ra raica. E tadola tu na strategic plan ni Namosi, me ra raica, me ra vakadiloya, me ra sola mai na nodra vakanananu, sa ma qai rawa ni tou qai vakamoice na cava tale e gadrevi. E tadola tu. E wari sara, wari sara ni vunitaki, e tadola tu. Baleta keitou nakata keitou na levu noni vakasama na kena naka. Ia keitou sa ma qai mai tavulone, tavulone, tavulone. Me ganita na yasana vakaturaga o Namosi. E nai na ka me baleta na nodatou strategic plan. E tu na kena ilavelave, o kena nakata e rawa ni veitaratara mai, me soli au ko, vakauasivi ko ra takona Lavo ra tiko mai vanua tani, na nomunu strategic plan qoi, nu veitaratara mai, me soli au vei kemunu kevaka nu nakata, nu wilika, me rawa nu raica na ituvatuva sa mai tiko. Kena i Daku Vuniwai baleta na strategic plan. Tou sa ma labota na land use master plan. Na land use master plan, na kena tuvanaki na vakayagataki qele ena loma ni yasana. Sa ma tiko na ituvatuva me na tavoci qoi ena bose ni yasana qoi tiko e matai keitou tiko. Na me sa ma na tavocia na land use master plan. Kemu raica mada na vaka qo, na gauna e soli o Viti vei Peritania, na nona bau mai o Peritania, na imatai ni ka e cakava o kea, e solia na lisi vei kora na wekada qo o ratou na vasu. Warai tale ni dua na ka e na cakava o kea. Solia nona lisi. Vidai na qele. Soli vei kora na vasu me ra rawa ni ra taukena na vanua dinai, ra rawa tale ni ra vakaqara ilavo me ra cau mai ena kena tauyavu. O kedatou, Daku Vuniwai, tou raica. Tou sa mani qai mai ciqoma kedatou, tou sa mani qai vakadeitaki kedatou e lomadatou ena gauna oqo. Ni ka sa ma caka mai dina, e sa ma idusidusi vei kedatou me tou cakava ena gauna oqo. Tou sa ma na tuvanaki na nodatou qele. Kua ni soli vakaveitalia na lisi ena loma ni yasana. Kua ni soli vakaveitalia na lisi, e virai na loma ni yasana, virai na kaukauwa e tiko ena veiduiti kina. Sa ma qai soli me vaka ia na gagadre ni kena taurivaki na qele ena loma ni yasana. Na ituvatuva e tiko, sa i kea, ena tikina au na qaravi, e virai tiko ni kaukauwa tiko vadinei na ivoli qo na boka. Na ivoli qo na boka, na jinja, e rua na ka levu qo o kea tiko mai na qaravi. Mai na vica tale na vuqa na veika era vakarautaki. Qori wili ia na tomata, qori kena veiduidui gacagaca. Ia na boka mada lo, e kaukauwa tu ia na tikina au na qaravi. Kena ibalebale, vei na nodatou land use master plan, o tikina au na qaravi, e sa ma na vakanamata tiko kea, me na supply taki tiko mai, te me na wasea tiko mai na loma ni yasana, na boka, vata kei na kavi ka na jina, ena loma ni yasana. Ena vakatabakidua vadinei na veivuke ni agriculture, baleta kila o agriculture, tei ni boka, vakalevu sara e colo. Vakarautaki ni qele, vakalevu sara e colo. Na qaravi. Ratou tiko o ratou na tolo na koro. O ratou mai Wainikoro i Luva baleta ni ra vakayagataka vakalevu, ka ra tea tiko vakalevu na yaqona. Na virai ia ni nodra kaukauwa o kora. Ni mai vei na vuqa tale na veika era tea na yaqona. Kena ibalebale, na veivuke ena bau ena loma ni tikina dinai, ena vakanabi tiko vakalevu vei na itei dinai, wari wili ia vei na veitale itei tale era tiko vakavulici. Sa ma qai lutu bale mai vei iratou na tikina vakaturaga o Namosi. E virai vei iratou na tikina vakaturaga o Namosi ni na vanua eratou tiko ia, warai sara ni levu na vanua ni teitei. O ratou sa ma na qai vakanamata me baleta ni dabe tiko vadinei na growth center, na hub. O ratou sa ma na vakanamata o ratou ena kena vulici na veiqaravi, ke bale sa ma na human resource e capitalize ia o na tikina vakaturaga o Namosi. Mera vuli, mera kila na kena veiqaravi, na otela, na saravanua, na sitoa, na vunivuni benisini, na valenivolavola, mera vakaitavitaki kora ia, supply na human resource ena loma ni yasana. Wari wili ia o ratou na veivo ni tikina, era supply vuni mai na human resource. Io, e vakatabakidua mada vei Namosi, baleta e lada na vanua ni teitei e tu vei kora, levu na nona kena vatu. Lutu bale sara mai ra na tikina o Veivatuloa. Na tikina Veivatuloa. Tou raica ni ra levu na kedra qele e tiko volekata tiko ya na gaunisala levu, e tiko tale tiko nona qereqere, eratou vakaivotavotataki tiko mai na loma ni yasana. Sa ma vakatabakidua tiko ratou vei na raw material. E soli vei ratou raw material in terms of gravel, na cava tale eratou ni vakarautaki tiko mai, me supply tiko mai na loma ni yasana. E sa ma qai virai vakamalua daku vuniwai. Me cawiri tiko no na veiqaravi ena loma ni yasana. Kevaka mani yaco mai muri me dua na ka e yacove na vuravura, ka warai rawa ia na veivoli, io na loma ni yasana e rawa ni bula tiko no vakataki kea baleta e cawiri tiko na bula, cawiri tiko na veiqaravi. Ra tara vale, nodra tara vale, baleta ni tiko na raw material, tiko na vanua me process taki ia, era vakana nona lewe ni yasana me ra kana, ra veiqaravi nona veiqaravi, baleta ni sa ma cawiri tiko nona ka ena loma ni yasana, ka sa ma tiko no na kena veiqaravi yadudua, na kena kila ka me qaravi kora. Na ituvatuva ni land use master plan e rawa ia ni kena tuvanaki na qele me vakatabakidua vei na veigacagaca ni veiqaravi sa ma tiko mai. Na isaka daku vuniwai na vakacaca, vakaumauma levu kora sara na inaki ni land use master plan. Ka ni sa virai, okay, sa bu mai qo ena veivakatorocaketaki ni boka. E colo sara. O ratou e colo, ko kaba sara e colo vei na matanitu. Te dua tale mai tuba. Sa bu mai qo na veivakatorocaketaki ni yaqona. Jini keri, o ratou jini keri, ma jikina jini bau ia. E sa ma warai mai caka tale na veivosaki, ma warai caka tale na veitalanoa, e sa ma vakalutu no, vakatabakidua no na vanua sa vakarautaki tu. Rawarawa sara. Save time, save money, e levu na ka e bula. Ka vei ira, okay, sa bau mai qo na veivakatorocaketaki me baleta na kena vakayagataki na qereqere me veisau, me vakaconvertaki me vica vata tale na grade. Vagolei vei iratou. Na inaki levu ni master plan ka me ra vakilakataki na loma ni yasana, baleta sa maroroi vutuniyau tu na loma ni yasana, ia e warai no ni tuvanaki vakamatau. Ni sa ma tuvanaki vakamatau, tu na kena ituvatuva, in order, e rawarawa na ka. Ka toso na ka. Na vakalevutaka vanua. E jine vakacaca mada no, vakaumuumu sara. Na koya me baleta na land use master plan. Ena qai drawinitaki na loma ni yasana qo, ena kena qele qo, ena drawinitaki taucoko. Ena qai mapetaki taucoko na vanua e tu ya. Na cakacaka vata ia na tabana ni qele maroroi, o ratou na TLTB, na cakacaka vata ia o ratou na loma ni yasana, na matabose ni yasana, o ratou na cakacaka vata ia na tabana vakamatanitu, na agriculture, eda na cakacaka taucoko ena kena tuvanaki na land use master plan. Na noda vanua e vakacaca, baleta tiko na land use master plan, o ke sa ma toka qo e mata. Na sa voli. Sa rogorogo nako dina. Mada na nomu wasa mai liu rei na kena sa na vakanakotaki na gaunisala, e? Mai Nabukavesi me yaco na rai yawa. Io, mada na, kevaka me sa na pitch na gaunisala, me vaka nomu kua mai na, e? Mai Nabukavesi me yaco na rai yawa, au bole mo taubale. Kevaka e, me sa vakanakotaki na gaunisala, au mada ga vakanakonako, au via taura na gauna qo meu vakanakonako vei iratou na Takona Lavo, Valuveikoro sara mai, sa vakacegu ena nodra raici mai, mai na 1970, 1980, e, ena nodra rai vakarabailevu, rai vakayawa, na nodra digidigi o nodratou na Takona Lavo, me ratou tokoni na kena ta na gaunisala ko e tiko qoi. Ia, na ituvatuva sa mai wasa tiko nikua na Land Use Master Plan, e tiko tale ga na ituvatuva me vakanakotaki sara na gaunisala ma tiko qoi, te? E dina, daku vuniwai. Na gaunisala qo e warena na gaunisala ni lori. Qo ena caka vaqo na gaunisala ni basikeli, o vodo basikeli mai colo, vakadua me basikeli gaunisala. E waraki na gaunisala ni lori. Gaunisala ni basikeli, biu caka tale na gaunisala ni taubale, me sole na galala. O kea mata taubale, baleta ni sarasara mada tu na taubale ka butu, sarasara tu ya loma ni veikau levu e. Me dua na gajigaji ni saravanua levu na mosi ni sa ma caka na kena gaunisala. Se bula na turaga talai sa bale, vakacaka na veitarogi vanua, Ratu Selala Sukuna. Bau ya o kea, ena koro, vaka o kea, kemudou na turaga, qo mai na rai yawa. Ena yaco mai na gauna, dou sa na vakavava no vaqo, e vesu na kena vawani vava, dou vodo mai na lori, dou bai Suva, dou lai Suva, me luva tale mata ni vale. Ia sa mai yaco. Ka mai yaco. Ina ni tatadra se yaco makawa mai. Wow. Tou raica tiko na tatadra. Ka o kea ena yaco na gauna. Ia jine o kea, na gole ka bea. Takoso ya vakavica vata na wai, qai vakacavu tu ya na koro. Vaka tu ya ke dua na itukutuku, o ratou na tu mai na koro, o ratou makua mo ratou. Io, ena yaco kena gauna, io, o ratou warai kila rawa o ratou, ena gauna cava na qai caka. Io, so na tatadra sa biu rawa ya. Ia oqo e sa mai yaco na tatadra. Ni kena vodo no mai na turaga marama mai na koro. E taoni valuva tale vakamatani vale. Dua tale tatadra oqo, na pitch ena caka mai colo me yaco e ra. Na gaunisala ni vodo basikeli, tekivu mai na rai yawa me yaco vei na basikeli sala e Navua. Na tatadra. Ena yaco me vaka ni da duavata ia ka muri tiko no na ituvatuva e sa matu rawa tu. Na vale sara daku vuniwai. Totoka, totoka vakaoti. Ia vei kemuni na Takona Lavo, na vakarorogo tiko mai, na ituvatuva sa biu tiko, sa tiko na strategic plan, 2025 to 2075. Kevaka o na kwati me dua na nomuni lavelave, ni qai veitaratara mai. Soli tiko na galala, soli tiko na gauna, mo ni wasa mai na nomu vakasama. Tiko tale ga na land use master plan. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni raica tiko dua na itabe tiko qai dakuqu, e vakaraitaki tiko qo na cassava flour. Na valawa e buli mai ena tavioka. Da kila ni yasana o Namosi, vei iratou na wekada e levu tiko na nodratou qele, tiko tale ga qo na ituvatuva me na qaqi na tavioka me caka ia na valawa. Qo e dua na marama ni Kadavu, o Christine Kin, Maharaj, keirau sota sara tu mai Canada ena mua ni macawa se qai oti na qoi, e lolomataka mai o koya vei au e tolu na taga valawa. Sa biu toka qo e dakuqu, kevaka e valu vei kemuni na tiko qo e Amerika, valu vei kemuni na tiko qo e Canada, niu via vakayagataki na valawa qoi, niu veitaratara mai. Ena vakau sara na yawa ena nomu vale e dua na taga valawa. Gauna qoi, e tolu tiko na vaodi na valawa au taura tiko qo e ligaqu. Ia, daru lesu tale mada na ulutaga ni valawa mai Namosi. Cava nomuni tatadra, Lavolevu? Na tuvatuva mai tiko me baleta na valawa mai na Boka kei na tavioka. Na ko sa dau vuniwai na tatadra e tiko. Me sa mai na pakete no mai colo na valawa ni tavioka, na valawa ni boka, na valawa ni uto. Me sa mai pakete no mai loma ni vanua e Namosi. Na ni tuvatuva sa mai tiko. Pakete no mai, sa mai qai kau bale mai. E vakaraitaki jinai ni bulabula na veiqaravi na loma ni yasana, e? E bulabula na veimaliwai. Ia o nei na tatadra. Ena yaco me vaka ia. Na valawa, na boka, na levu na gauna, na o kora na dau ni volivoli. Era dau gole ya, me ra, qoi mada no, na boka, macawa sa mai oti. E lili dua na boka mai na koro sa mai 6 na dola dua na kilo. 6 na dola dua na kilo. Io jinai, nai se boka taucoko no, 6 na dola dua na kilo. Vakacava mo qai mai vakaoti me na boka jinai mo vakasucu me tale vica tale na kwalada e rawa ni vakavakayagataki ya, vaka na valawa e dua. Te vakavakayagataki tale mai na valu tale na ka. Kevaka mo sa mai serelaka tale na boka, dua na boka e kau mai jinai. O na rawata sara mai levu tale na ka. Nai na vanua sa mai toso ia o na tatadra sa mai toso ia. Me tou sa mai kukara no ni tou kauta mai na boka, soli mai vei kora me ra qai vakacakacakave. Tou kauta sara no mai. Tou mai vakasavasavataki. Tou mai tawana vei na kena pakete. Tou mai volitaka tale o kedatou. Me rawa ni soli tiko ia na financial autonomy. Na vosa beka vakaperitania au sa mai tukuna jinai. Me tiko no ena loma ni yasana vakaturaga o Namosi. Tiko muni tiko ia na brand. Tiko tale na brand na ka e kilai tani ia, na duidui tikina, vakauasivi na veitikina era sa mai cavuti baleti oti, ka me ra kilai tani ia ena nodra vakarautaka mai o kora na ka era kilai tani ia ena loma ni yasana. Nai na koya na kaci, na koya tiko jinai me sa mai na vosa vakaperitania ko sa mai cavuti oti nai daku vuniwai me rawa ni sa mai da lewai keda no keda, me kua ni dua e lewai keda. Da lewai keda no ena noda qaravi na noda qele, tawana no, da lewa no na kena isau, e voli te warai, warai tu na leqa, toso no, da lewa no keda na kena veiqaravi. Baleta levu na gauna da raica tu qo e lewa tu mai dua tani na sau ni boka. Na gauna levu tu ia na boka, na kena vakaraitaki, levu tu ia na boka, e lutu bale o kora na kena isau. Ia, ra mai cola tiko no na kena biu o kora na vakarautaki tiko ya. Ia, jinai, me sa mai na oti na gauna jinai. O keitou me tou sa mai na lewa, tou sa mai kaya vei iratou, dou na kauta na boka, ia bau mai. Keitou sa volitaka vei kemudou na kena valawa. Iqo na kena isau. Me sa mai na vakadinadina. Ke dou na kauta na boka, ia bau mai, keitou sa mai volitaka vei kemudou na container qoi. Sa mai civosi tu toka tu na ka. Ke vakamatava volitaka tale, ke vakavolitaka, qoi na kena isau. Nai na vanua keitou sa mai toso. Na tuvatuva sa mai tiko, ka vata ka na vakanananu. Na vakalevu daku vuniwai. Totoka sara ga, e vakanakonako vakalevu vei kemudou na lewe ni Namosi Think Tank, taleitaki, ni era nanumi tiko na itaukei ni yaubula. Au vakanakonako tale ga ia ni ena rai vakabisinisi, sa tiko tale ga na ituvatuva me ra soli tale ga na share, me ra lewena tale ga na veituvatuva o kora na taukei ni yaubula. Dua na ka na au taleitaka vakalevu, Lavo. Ni valu na gauna ni ra bau mai na kabani lelevu, e vaka e da, kevaka au rawa ni vakayagataka na laqona, e vaka e da vakayagataki tu na taukei ni yaubula me rawa na ka era gadreva. Ia na gauna qoi au raica tiko vei kemudou na Mosi Think Tank ma veisau. malave, talave na veiqaravi e rawa na qaqa vei iratou na tabana beka ni matanitu se na kabani bau mai, e talave tale na o Kora na taukei ni yaubula. Dua mada na nomu laqu ni veivakayaloqaqataki vei Kora na vakarogo tiko mai na ulutaga nai. Na vale au sa daku vunau, dua na sabolo vou sa mai biu qoi. Dua na sabolo mai biu qoi ena vuku ni kena gadrevi mera vakaivotavota sara no o Kora na lewe ni mataqali. O Kora na itaukei ni qele. Warai ka ra no ni ra tara na ivakayaga, o ke saumi no vakadua, ra qai mai wawa tu, oti e vula ono, oti e vula ono, oti e vula ono. Warai, ma keitou bita reva dinai. Sa ma warai dinai na veiqaravi. O ke vua na lavo, sa mai vakadavori o ke e dua na ivakarau. Ni o Kora sara no na itaukei ni qele, era sa ma tiki sara no ni veivakatorocaketaki ko Vute na kena soli vakalawa e dua na tiki ni qele. Era warai ka ra no ira vakaivotavota o Kora, ena kena soli no vakadua vei Kora na nodra ivotavota. Sa ma ra tiki sara tu no Kora ni kabani. Ma ra tiki sara tu no Kora ni veiqaravi. Na kena tosonaka tu ena veiqaravi ai, era tosonaka tu o Kora. Na kena vakalutu bale, era vakila tale no Kora. Io, me soli vei Kora ena dua na yasana, na yalo ni gu, me kua vakadua ni lutu bale, me toso kaba tu. Baleta na kedra irogorogo, na nodra veiqaravi e tiko vei na kena irogorogo tale no na ka e duasitaki tiko. E talei dina e daku vuniwai, ke vakatokai tiko vakaperitania na vosa qo na share, e? Na share. Na gauna qoi, ni soli e dua na koya me baleta na lisi ni qele, me da tu, me da vakayacora. E dau soli e dua na vakayaga, vaka tu na premium, vei Kora na lewe ni kumukumu ni qele dina, e, Kora lewa, Kora na taukei ni tu na qele. Dau soli tu na premium, sa maqara dau saumi tiko, vaka oti e vula ono nodra lisi, sa maqara oti tale no dina e qai volu tale na kena wasewase bau vei nodra dui vale, na veivakatorocaketaki, infrastructure beka, na vuli, na cava tale, io. O ke qoi, sa via veisau vakalailai, o Kora sara no mera sa mai vakaivotavota. Vaka ina share ke sa mai tukuni tiko daku vuniwai. Warai ka ra no ni vakaivotavota vei na dua na pasede era, veimama sara no ni votavota. Mera sa mai dosi vata. Baleta e sa mai gadrevi o keda me da laveti Kora sara no mai vei na vanua eda sa mai tiko rawa ia. Kena vakanananu tiko ia vua na lavo ni mai biuti dua na sabolo dina. O vakanananu tale vei iratou na tabana ni qele maroroi. E dua na sabolo mai biuti nei. Talave taucoko, warai dua e lutu. Talave taucoko. Ia. Na kena naka, kena rogo naka, tiko vata rau vei rau. Na kena vakalutu bale, e rau bolebole vata rau me rau laveta kaba. Na vanua e sa vakadosia, baleta ni tiko tale tu na tabana ni qele maroroi. O kea, na gole sara no mai loma o kea. Me mai vueta kaba vakadua na bula ni lewe ni vanua, lewe ni mataqali. Na e dua na gaunisala era vueti kaba ia, ka vakalawa tu, ka rawarawa sara, e totoka na kena veiqaravi. Na vale vinaka vunau. Totoka vakaoti turaga vuniwai, na nomu mai veivosaki tu nikua na ituvatuva e biu tiko, vakauasivi na veiyaubula e kilai tani na yasana vakaturaga o Namosi. Ia kevaka sa biu dua na ituvatuva oqoi me yaga tale na vei kora na taukei ni yaubula, sa qai dua na itukutuku rogorogo nako. Au kila oqoi Lavo, dua beka na ivakaraitaki nako ena e Viti. Baleta ni vola na gauna da roga na veivakatorocaketaki dau caka tu, ra bau na mai, ra saini na vaqoi na lewe ni koro, ra bau sara, mareva, ra reva sara o kora na, ra na vulagi ra bau mai. Ia oqoi, ma dua tani. Ma ratou veiliutaki sara tiko na, ma ra sema mai na taukei ni vanua. Lavo, au gusuki keimami tiko na vakarogo tiko mai na gauna nikua. ni mai vakanakonako na nomu gole tu mai. Au kila ni o ni turaga osooso. Siga taucoko ni nomu veivakatavulici ena gole nikua. Au soli tale na gauna oqo vei kemunu Lavoke, dua tale na ka nomu veiwasa vei koya na vakarorogo tiko mai, ena vuku ni veilagoyaki nikua ni Namosi Think Tank. Na wale u dau na vakanananataki kemunu, nomunu soli nomunu vatavata me caka tiko ena veilagoyaki qoi, dua ka ni tou marau vakalevu. Vakanananataki iratou na lewe ni Namosi Think Tank, eratou na vakarorogo tiko mai, eratou sema tiko mai, vakanananataka vakalevu na nomudou veiqaravi. Na itosotoso, toso ia qoi, o na sureti, te o na warai beka ni na sureti, mo kila, na toso qoi, e sa na toso tiko no, ena vuku ni tuvatuva e sa mai tiko, e? O bolei na nomu bula, mo gole mai, sole mai na ka e tu vei iko, sovaraka mai. Kevaka o na kaya mo cau, mo cau ena vuku ni veiqaravi ni think tank, dola tu vei iko na katuba mo cau. Cau mai nomu vakasama, sole mai na nomu rai, totoka e mareqeti. Me vakayavutaki tiko no vei na yavu e tou dabe ia ka me muri tiko no me vaka ia, e. Na vakanakanaka levu tale o daku vuniwai, levu era sa ma kilakila ka tiko ya me baleta e dua na veivuke eratou sa ma dau soli tiko qoi o ratou na tabana ni tabana ni qele maroroi. O mataka vakaraitaka mai na vatavata qo me baleta me rawa ni tara na lewe ni vanua taucoko. Na veivuke dina e vakatabakidua sara no vei kemunu na taukei ni qele. Vei kora taucoko na taukei ni qele. Ka na ituvatuva levu e tiko me sa ma oti noqo e sa ma dua na baqe ni taukei o kena vanua eda sa vakanamata tu ia. Na ka e talei ia. Ia, e sa ma noda gauna, nu gole ya, mo nu vakatataro, mo nu rawa ni vakaivotavota tale no, ena ivotavota talei dinai, na kena gadrevi meda veiqaravi, ka laveti kava na noda vakarau ni bula. Na vola ka e gadrevi ka me vakaraitaki vaqo, e baleta e levu na vanua eda sa warai ni da kilakila ka tu ia me baleta na veiqaravi ena loma ni yasana, vakauasivi na veitabana tale ni matanitu era tu me ra qaravi keda. Ka vakauasivi na noda veiqaravi o keda vei kora na wekada era tu ena vanua eda bula voli. Ke saka na daku vuniwai na vosa ni veivakadeitaki. Me kila tiko e dua na lewe ni yasana vakaturaga saka o Namosi, o Nabukebuke. Ni o koya e tiko na nomu itavi ena loma ni yasana. Kevaka o rawa ni o vosa mai, lako, masu mai ena vanua tiko ya, masu mai. Masulaki keitou mai na veiqaravi. Masulaki mai na lavo, masulaki mai na veiqaravi e tu ena loma ni yasana. Kevaka o rawa ni o cabe mai. Kevaka o nanuma mo sole mai nomu vakasama, sole mai. Na kena taleitaki, na kena ciqomi na nomunu vakatutu. Na veivakadeitaki vei kedatou na loma ni yasana, tu na noda itavi, warai dua e vakacauoca, warai dua e lutu. Taucoko. All hands on deck. Taucoko, meda vukea na toso sa mai tu qo e matada. Vinaka saka vakalevu daku vuniwai. Sa vinaka, vinaka, muduo, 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 Lavo, vuniwai Joeli Varo, vakanakonakotaki vakalevu sara. Ra sema tiko mai qoi na takona Lavo ena veivanua ni cakacaka, vaka tale na mai valagi, neimami marautaki na nomu mai veiwasei ena gole nikua. Au kila ni na nodaru dau veilagoyaki e liu, au dau kaya tiko vei kora na vakarorogo qo, ena tomani tiko na veivula o na bau tiko mai mo na mai wasa e valu na itukutuku, o dau bosea ena Namosi Think Tank, ka na qai wasea vei kora na veivuvale ena yasana vakaturaga Namosi. Lavo, sa soli tu ya na vakanakonako vei kemudou vakamatavuvale, vei koko tale na, me kalougata tiko na nomu veiqaravi ena University ni Ceva ni Pasifika, kei na valu tale na veitavi lelevu lalai o vakaitavitaki koko tiko ia. Sa loloma sara tu ya vei kemudou vakaveitamani e vale. Nako saka, nako saka vakalevu daku vuniwai, moce vakalekaleka, vinaka vakalevu na nomunu gauna, vakalougatataki kemunu na Kalou. Nako saka. Naka, moce toka mada. Moce vakalekaleka, naka. Ei, sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei vuniwai Joeli Varo, turaga ni Naraiyawa, ena yasana vakaturaga o Namosi, vasu ina suka mai ena yasana vakaturaga o Ra, ena nona mai dabe tiko vata kei keda ena siga vinaka nikua, ena nona mai wasea tiko eso na veitukutuku totoka, rogorogo vinaka me baleta na Namosi Think Tank. Au nurai tiko mai, au nurai tiko mai na taga valawa ma tiko qoi. Qoi na kena sa tekivu qaqi na valawa. Era vakanakonakotaki na marama mai Viti, ka sa volitaki tiko qoi na valawa ena vanua vakaturaga o Canada. Kei na vanua tale ga qo Amerika, kevaka nu na kwate na turaga na marama o nu tiko ya qo i valagi, Amerika vata kei Canada, nu veitaratara mai. E? Naturally grown premium cassava flour, the best in town. So, kevaka o na kwate me o bulabula nako, mo kakua ni vakayagataka na valawa ka caka mai vei na witi, ko qo makana nako sara. Na Namosi naturally grown premium cassava flour. Ia, dua tale ga na itukutuku via wasea tiko vei kemunu na Takona Lavo, na Adi Namosi. Adi Namosi ena vakayacori tiko na vula o Noveba, ka tu mai na ikavica ni siga, Lavo? Ka20 kei na ka21 ni siga ni vula o Noveba. Ena, kevaka nu na kwate me voli tale mai na itukutuku nu via rogoca, nu qai veitaratara mai, na qai wasea tale tiko ga na turaga Roko ni yasana vakaturaga o Namosi, na itukutuku matailalai ni soqo na Adi Namosi. Ka20 kei na ka21 ni vula o Noveba. Ena qai wasei tale tiko ya, voli tale na itukutuku. Nu vola sara tiko na nomunu kaleda, na ka20 kei na ka21 ni siga ni vula o Noveba, na Adi Namosi. E? Maroroi toka na saqa moli, maroroi toka e valu na taga ilavo, ko e maroroi tiko i vale, meda qai mai vakayagataki vata ena vanua ni soqo, na ika20 kei na ka21 ni vula o Noveba. Ia, da marautaki tiko qo na premium cassava flour, na veitalanoa ena siga nikua is sponsored by naturally grown premium cassava flour. Na kena itukutuku matailalai, na kena kabani e cicivaka tiko dua na marama ni Kadavu, o Christine Kin Maharaj. Tiko sara qo na siti levu Edmonton, ena vanua o Alberta. E rauta tiko ni dua na aua veimama na vuka, na waqavuka mai Vancouver. E? Ia, au sa wasea tiko qoi na kena sa tekivu vakayagataki e valu na bisinisi ni taukei, me na vakayagataki na noqu ivatavata me da wasea yani na tiko bulabula. Na tiko bulabula, kevaka da kila, kevaka da kana valawa tiko, na valawa koya e caka mai vei na witi, ka da baca tiko, sa rairai na dodonu me veisau mai na valawa e caka mai vei na witi ki na valawa e caka ga mai ena tavioka. E? Ia sa koya ga ya, ni kemuni na veiwekani, vakavinavinakataki sara vakalevu na nomuni sema mai nikua ena vuku ni neirau veitalanoa vata kei vuniwai Joeli Varu. Na vica na siga sa tu mai qo e liu, ena qai sureti tale tiko ga mai o Paula Manumanu Toga, na turaga president ni Fijian Teachers Association e Knowledge Street e Suva, me na mai veilakoyaki ena vuku ni nodratou itavi cecere ka ratou vakaitavi tiko ia na Namosi Think Tank. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni Jeremia Balai, Tinai Tubuna, Sereima Raiyawa, Lei Rokona, Loata Vidaleba, Kalara Poliani, sa dina, Selita Nakalevu, Torika Tinai, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Vila Medakai, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai ena vuku ni veitalanoa ni Namosi Think Tank. Da marautaka na nona sema tu mai o Doctor Joeli Varo, na turaga professor ena University ni Ceva ni Pasifika. E tiko tale ga o koya na tabana ni qele ena noda vanua e Viti. Da marautaka ni tiko eso na noda turaga marama iTaukei era tu vei ira na koroi ni vuku ena vuku ni na noda qaravi na lewe ni vanua, ka me da tomani tiko ga na noda veilomani ena vuku ni kena vakayagataki tiko na noda iyaubula. Au sa vakamoce yani vei kemuni na siga vinaka nikua, au marautaka ni rawa ni meu wasea rawa na naturally grown premium cassava flour, qaqi tiko mai Lautoka ena gauna oqo. Ra vakavinavinakataki tiko na marama ni Viti ka ra teitei tiko, ra volitaka tiko na nodra yaqona kei na kabani mai Lautoka me rawa ni keimami kana valawa vaka oqo na iTaukei e Canada vata kei America. Naturally grown premium cassava flour is sponsoring the Namosi Think Tank session of October the 8th, 2025. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo mai. Ni kalougata tiko, ni vakacegu vinaka.